pahala kita, apalagi ketika kita bertemu dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Hadirin sidang jemaah Isya Tarawih dan Witir yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, Allah masih memberi kesempatan, umur panjang sehingga masih bisa melaksanakan serangkaian ibadah di bulan Ramadan yang sangat mulia ini. Moga-moga seluruh ibadah-ibadah kita yang kita perbuat di bulan Ramadan ini dengan bersungguh-sungguh imanan wa ihtisaban, karena keimanan yang sungguh kita kepada Allah dan karena kesungguhan kita sesuai dengan ilmu yang telah kita dan diterima. Semoga Allah Subhanahu. Amin. Selawat dan salam selalu kita perbanyak kepada baginda Rasulullah SAW. Dalam sebuah riwayat dalam kitab An-Nawadir diceritakan pernah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu suatu malam beliau dalam tidurnya bermimpi. Ketika beliau dalam tidurnya bermimpi tersebut, dalam mimpi yang dalam tidurnya itu beliau menangis terseduh-seduh, sehingga tangisan Abu Bakar As-Siddiq ini terdengar sampai keluar rumah. Bertepatan saat itu, lalu di pinggir rumah Abu Bakar oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ternyata Sayyidina Umar ketika itu sedang berjalan di luar rumahnya Abu Bakar, sehingga karena mendengar tangisan yang sangat luar biasa kencangnya, Sayyidina Umar bin Khattab mengetuk pintu rumah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Diketuklah pintunya Sayyidina Abu Bakar oleh Sayyidina Umar, sehingga beberapa saat kemudian Sayyidina Abu Bakar pun membukakan pintu dengan segera dan melihat ternyata Sayyidina Umar di depan pintunya. Dan ketika Sayyidina Abu Bakar membukakan pintunya, beliau dalam keadaan berlinang air mata karena tangisannya tadi di dalam mimpi beliau. Masyaallah muslimin rahimahumullah. Karena tangisan dan air mata masih berlinang di pipinya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bertanya, "Ya Amirul Mukminin, wahai Amirul Mukminin, kenapa engkau menangis? Maha dan buka, tangisan apa ini?" Bahasa Indonesia mungkin. Tangisan apa ini? Radhiyallahu anhu. Sayyidina, wahai Umar, ijma' as-sahabah indana li akhbiraka bihi. Kumpulkan seluruh sahabat terlebih dahulu, baru setelah itu aku kabarkan kenapa aku menangis. Kumpulkan seluruh sahabat-sahabatku, kata Sayyidina Abu Bakar kepada Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Ketika itu langsung Sayyidina Umar bin Khattab menaati perintah Amirul Mukminin untuk mengumpulkan seluruh sahabat baginda Rasulullah yang masih hidup ketika itu. Ini kejadian setelah wafatnya baginda Rasulullah SAW. Ketika itu setelah berkumpulnya para sahabat, Sayyidina Abu Bakar pun menceritakan perihal kenapa beliau menangis. Dalam tidurku, kata beliau, cerita kepada para sahabat yang telah berkumpul tersebut, di dalam tidurku tadi aku bermimpi seolah-olah kiamat telah didirikan, seolah-olah kiamat telah terjadi. Ketika itu aku melihat segolongan manusia, mereka itu pada wajahnya bercahaya-cahaya berdiri di atas mimbar yang sangat tinggi. Ketika itu aku bertanya kepada malaikat, ini cerita daripada Abu Bakar. Aku bertanya kepada para malaikat, siapa mereka yang bercahaya-cahaya itu, wahai malaikat? Jawab para malaikat, mereka adalah para nabi-nabi sedang menunggu baginda Rasulullah SAW untuk memimpin mereka menuju surganya Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu Sayyidina Abu Bakar mengatakan kepada malaikat, aku ini kekasihnya Muhammad SAW. Aku ini adalah sahabatnya yang paling setia di dunia, Rasulullah SAW. Bawakan aku ke hadapan Rasulullah SAW. Ketika itu malaikat pun membawa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu bertemu dengan baginda Rasulullah SAW. Dan ketika itu
ketika itu Rasulullah SAW ternyata sedang memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika itu Rasulullah mengatakan ilahi ummati. Jadi ketika Abu Bakar sedang memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah ilahi ummati. 3 kali Rasulullah mengatakan hal yang demikian. Wahai Tuhanku, umatku di mana wahai Allah Subhanahu wa taala? Begitu saking sayangnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kita umatnya yang sangat dicintainya ini. Ketika itu fihim al-ulama was-salihun, kata Rasulullah, di kalangan umatku itu ada ulama-ulama, ada orang-orang yang saleh, ada orang-orang yang hujjat, orang yang ahli haji, orang mu'tamirun, orang-orang yang ahli umrah, orang-orang yang berperang fi sabilillah, dan orang-orang al-mujahidun, orang-orang yang memerangi nafsu-nafsunya, yakni orang-orang yang berpuasa. Mana umatku wahai Allah? Itu yang dilihat oleh Sayyidina Abu Bakar ketika beliau mengikuti Rasulullah SAW. Namun ketika itu ternyata ada suara yang menyebut baginda Rasulullah SAW. Wa idza ya Muhammad tadhkur ta'ifah ta'i'in. Engkau sedang menyebutkan golongan-golongan yang taat. Apakah tidak ada golongan yang lain? Ini suara yang bertanya kepada baginda Rasulullah didengar langsung oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Apakah tidak ada golongan yang lain di kalangan umatmu? Serukan mereka-mereka yang zalim, serukan mereka-mereka yang minum khamar, arak, serukan mereka-mereka ahli zina, wa aklatul riba. Seru mereka semua karena mereka juga umatmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika itu Rasulullah menjawab faqala ya rabbi hum kama kunta. Wahai Tuhanku, ahli-ahli maksiat itu sebagaimana kehendakmu, bagaimana kehendak perkataanmu, begitulah yang akan berlaku kepada mereka. Walakin, nyo lebih betul. Walakin, nyo berbudah haba Rasulullah dengan Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi, ma fihim ahadun asyraka bika wala abada sanama. Akan tetapi wahai Allah Subhanahu wa taala, kalau ada di antara mereka yang ahli maksiat di kalangan umatku yang tidak pernah mensyarikatkanmu dan tidak pernah menyembah berhala, wala ja'ala laka waladan, dan tidak pernah menjadikan bagimu seorang anak, wala hada fit tauhid, dan tidak menduakanmu di dalam ketauhidannya, faqbal ilahi syafa'ati fihim. Terima olehmu wahai Tuhanku syafaatku kepada mereka. Permintaan baginda Rasulullah SAW didengar langsung oleh Sayyidina Abu Bakar di dalam mimpinya, dan mimpinya Sayyidina Abu Bakar adalah hak, benar. Masyaallah muslimin rahimakumullah, ini permintaan Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana Rasulullah ketika itu menyeru umat-umat yang taat, namun ditegur, apakah tidak ada golongan umatmu yang bermaksiat wahai Muhammad? Ketika itu barulah Rasulullah menyeru umat-umatnya yang ahli maksiat. Namun Rasulullah berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala tentang nasib kita umat yang bermaksiat. Ketika itu tapi Rasulullah SAW saking sayangnya kepada kita umatnya, walaupun kita ahli maksiat, Rasulullah bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, kalau mereka tidak pernah mensyirikatkanmu, kalau mereka tidak pernah menyembah berhala, terimalah aku untuk mensyafaatkan mereka. Begitulah Rasulullah SAW cinta kepada kita Muhammad, sehingga Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kita bulan yang sangat mulia ini, di mana dilipat gandakan pahala kita, apalagi ketika kita bertemu dengan Lailatul Qadar. Lailatul Qadar itu adalah merupakan lebih baik daripada 1000 bulan. 83 tahun kita hidup, sungguh tidak akan menyamai dengan mendapatkannya kita akan satu malam Lailatul Qadar. Masyaallah muslimin rahimakumullah, setelah permohonan itu diutarakan Rasulullah kepada Allah Subhanahu wa taala yang dilihat dalam mimpinya Sayyidina Abu Bakar. Ketika itu Rasulullah mengatakan kepada Abu Bakar, ya Abu Bakar, ya Abu Bakr, wahai Abu Bakar, sungguh aku telah merendahkan diriku di hadapan Allah Subhanahu wa taala untuk aku memohon supaya Allah memberi izin kepada aku mensyafaatkan umat-umatku. Fasa'altuhu al-kullu awil ba'. Ketika itu ditanya oleh Sayyidina Abu Bakar, ya Rasulullah,
engkau memohon kepada Allah untuk memberi syafaat kepada umatmu seluruhnya atau sebahagian? Itu pertanyaan Abu Bakar kepada Rasulullah dalam mimpinya Abu Bakar. Engkau memohon kepada Allah untuk memberi syafaat kepada umatmu seluruhnya atau cuma sebahagian, ya Rasulullah? Namun ketika setelah Abu Bakar bertanya, ternyata digedor-gedor pintu oleh Sayyidina Umar, sehingga terkejutlah Abu Bakar dan terbangunlah Abu Bakar membukakan pintu kepada sahabatnya Sayyidina Umar bin Khattab. Ketika itu putuslah cerita Abu Bakar kepada Sayyidina Umar dan sahabat-sahabat yang lain. Wahai Umar, seandainya engkau tidak menggedor-gedor pintu, mungkin sudah dijawab oleh Rasulullah. Syafaat itu untuk seluruh kita umatnya atau cuma sebahagian? Setelah Sayyidina Abu Bakar mengatakan demikian, terdengar suara dari balik pintu. Terdengar suara yang tidak ada siapa yang bersuara ketika itu. Terdengar suara daripada sisi Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan al-kullu salatan. Al-kullu 3 kali. Seluruhnya umat Muhammad itu diberi syafaat oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Abu Bakar. Faqala, maka Sayyidina Abu Bakar dan Umar pun berkata, alhamdulillah. Masyaallah muslimin rahimakumullah, berbahagia kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena ketika kita betul-betul beriman cinta kepada baginda Rasulullah, sehingga kita bawa iman ini ketika kita menghadapnya Allah Subhanahu wa taala nanti, iman selamat di dalam dada, maka yakinlah syafaat baginda Rasulullah akan menyertai kita semuanya. Mudah-mudahan bertambah cinta kita kepada Rasulullah, bertambah cinta kita kepada sunnah-sunnahnya baginda Rasulullah, bertambah sungguh-sungguhnya kita beribadah di bulan Ramadan ini. Baik katakan cip-cip rata sako masjid menasah bakul pun ramai. Olehnya kerucut dan baju-baju gadar. New malam ke-16 atau Sabtu 3. Na'udzubillah min dzalik. Masyaallah muslimin rahimahullah, demikian mudah-mudahan bermanfaat. Allahumma waffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.